grandísimo! ¡Una sorpresa! ¡Acérquense, señores! ¡Acérquense y véanla! ¡Vamos a ver, caballeros! ¡Tengo un montón de mercaderías! ¡A ver qué ofrecen! Why can't we go ashore? No one goes ashore until Captain Chavez gives the order. Why are we getting all cleaned up? You want to look presentable for when you meet the lady, don't you? What lady? You'll soon see. I want to post this. ¡Vamos, vamos, todos! ¡Acérquense! You come back! Come back here this minute! I want to post my letter. Back here! ¡Tú tienes 50 pesetas! A ver, señores, vénganse para acá, señores. ¡Vamos! Señores, que tengo un montón de dinero ahora. Recibe, señor. De nada. Toma, coge eso y eso es al señor Fernández. Todos. Está ahí, al otro. Bueno, ahora sí vamos a ver. Pareces muerto, hombre. Eres viejo. Vende algo, vende algo. Estúpido. ¿Qué borracho ni qué? Si quieres tócalo para ver si sabes hacerlo. Idiota, tira el